Der Titel meines Vortrags lautet Koledanie on oom selo i drugi chrvatski seli grad ischa Das Koledanie in Neudorf und anderen kroatischen Dörfern Da die Frage aufgetaucht ist, wie man Koledanie übersetzen könnte Ich würde es am liebsten als Neujahrsgesänge übersetzen Denn Koledanie kommt ja letztlich aus dem lateinischen Kalende Und die Kalende sind der erste Tag des Monats, insbesondere des ersten Monats Nämlich des Jänner Also ist damit mit diesem Terminus Koledanie auf den Neujahrstag abgezielt Auch wenn diese Gesänge nicht immer unbedingt am Neujahrstag geblieben sind Sondern andere weihnachtliche Tage wie Stefanitag bei euch Oder Weihnachtstag anderswo übernommen worden ist Was ich hier vortrage ist ausgeschnitten aus einem Artikel Den ich 2009 publiziert habe in Kroatien Es handelt sich also nicht um euer Kroatisch Sondern um das offizielle Mutterland Kroatische In dem ich vorlesen werde die ausgeschnittenen Passagen Und wenn ich daran denke, werde ich ab und zu eine deutsche Zusammenfassung Von Absätzen machen, wenn die Zeit das erlaubt Es handelt sich um einen Punkt im Kirchenjahr Aber in der Wahrheit ist das Koledanie Heidnischen Ausprung Das ist das, in der Stärkvene In der Stärkvene Slavenske von Sv. Oteren Dotychner Die Stärkvene Gläser Die lautete, wenn jemand am ersten Tag des Jänner, also es ist echte Kalende, auf die Kalenden geht, wie das ursprünglich die Heiden getan haben, also da wusste man, dass das heidnisch ist, dann soll er drei Jahre lang fasten bei Brot und Wasser. Die latinische Sprache, Kalende, ist aus der Slavensku, aber das Slavensku Koledan ist es auch eine Art der Slavenskuelschläge, das zeigt die Texte von Koledarskischen Gesang, die aus verschiedenen Elementen der Slavenskuelschläge, Bokanskischen Texte. Also wenn auch der Name des Kalender lateinisch ist, der Brauch, der damit benannt ist, ist urslawischen Ursprungs, was man an den Texten erkennt, die da gesungen wurden auf diesen Kalendenumzügen. Das Koledanje in Neudorf ist zwar nicht das einzige Koledanje in Burgenland, aber es ist das Koledanje par excellence. Es ist am besten dokumentiert und gilt als mustergültig. Es ist das Koledanje in Neudorf. Es ist das Koledanje in der Kirche. Aber ursprünglich war das Koledanje ein Umzug. Die Burschen sind durchs Dorf gezogen, von Hof zu Hof und haben diesen Text gesungen. Und das ist die heidnische Art umzugehen mit diesem Brauchtum. Es gibt vier Aufzeichnungen des Neudorfer Koledanje. Sie sind zwar verschieden, aber einander stehen die Neudorfer Varianten immer noch näher als jede von ihnen mit den Koledanje anderer Dörfer. Es gibt also eine besondere Neudorfer Tradition des Koledanje. Er ist die Neudorfer Tradition des Koledanje in Neudorfer Tradition des Koledanje. Bioye Novogor Tudorfer Koledanje in Neudorfer Koledanje in Neudorfer Koledanje in Neudorfer Koledanje. in der Befragung. Hujsa nagašava da je z toga Ivan Kustrić nikada nije sam koledal, nego je poznaval koledarsku pjesmu samo zbog toga što ju je čuo kada su je otpjevali drugi. Taj v pogledu sociologije koledanja zanimljiv podatak poklapa se s tekstom novosevske koledarske pjesme, koja počinje stihom Dobar večer gospotaru. Jedan je tekst Kustrićev zapisan u jačkaru Martina Mješića. Taj je zbirka izišla 1964. godine i kao kazivača koje je Mješiću otpjeval tu pjesmu, ona vodi paš Ivana Kustrića. Drugi zapis nalazi se u Vukovićevoj zbirci Kučemo si. Ivan Vuković objavio ga je ispod primjetbe izjačio Ivan Kustriću u Novom selu. Zbirka je izišla 1954. ili 5. godine. A sad ću pročitati vam Mješićev zapis Kustrićeve inačice novosevske, novosevske koledanja. Naravno vaš naglasak ne znam, to će biti bilo kakav naglasak. Dobar večer, gospodar, budi vesel in ozdrav. Zis s svom tvojom družinom, s malom in ovelikom, svom, ko je Bog dal, da vi srečno živite. Stan se gori, gospodar, obi si si moder plašč. Von Peter Hulsa weiß ich, dass der blaue Mantel das Recht der Gospodariva inzutragen. Also damit ist eine soziale Bedingung gegeben. Nadvoruje visog bor. Also es wird gesagt, der Hausherr im Umzug wird der jeweilige Hausherr in Neudorf begrüßt. Und gesagt, er soll aufstehen und sich den blauen Mantel umwerfen. Nadvoruje visog bor. Nämlich auf dem Hof ist eine hohe Föhre. Podvorom je slati kon. Unter der Föhre ist ein goldenes Pferd. Slati sedlom usetlan. Mit goldenem Sattel gesattelt. Smisečinom ukovan. In Mondenschein eingeschmiedet. Nanyem si di sinak tvoi. Auf ihm, nämlich dem Pferd, sitzt dein Sohn. Also das ist ja alles nicht wahr. Also man kommt zu den Großbauern und erzählt ihm, dass da eine Föhre in seinem Hof steht und ein goldenes Pferd usw. Das ist nicht wahr. Das ist ja nicht wahr. Das ist ja nicht wahr. Es ist einulus mit oben. Ich sage dir, du bist du dir, du bist du dir. So, das war nur die von Mersic verzeichnete Variante. Vukovic hat von demselben Informanten, Ivan Gustović, eine etwas andere Version gehört. Die werde ich jetzt nicht vorlesen. Vinko Žganec komentira Mežečev in diesen Wort. Diese Gäcke ist jetzt in der Neue Stadt in Stefan, da sie nach Nachmittag nach dem Nacht gehen. Die Gäcke stören mit dem Zitzen und fragen, ob sie sich nicht vorlesen. Das ist, dass sie sich nicht vorlesen. Die Antwort ist, dass sie sich nicht vorlesen. Peter Wieser sagt, Er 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 sagt, Zlatikon, zlatim sedlom, usedlam, s missečinom, ukovan. In anderen Novosevskim, er ist Vranikon, da ist es in der Prasladenskischen Mitung. Zlatno sedlo ist in Bielo-Rusko-Pjesme und in der Aussage gegen Vukov. Ptica na Kiti. Ptica, die auf der Kiti sitzt, pojavni je oblik Boga Perona. A Kitica je zlatni suhi vrh čudesnoga trveta, Ramos Aurea. Bez primera iz drugih hrvatskih, slavenskih, pa čak i paljtičkih predaja, ne bi se znalo, o čemu je zapravo reč. Tako je o Novosevskom sekoledanju, Peron javlja dva puta. Prvi put kao gospodar dvora, a drugi put kao ptica. Važan je rekvisit jabuka. Jabuku je zeleni Juraj dobio od svoje sestre i nevijeste Mare. Hrvatska predaja Prasladenskog teksta kaže, Jura mi ima zlatnu jabuku. Komu jabuka, tomu divojka. Jure jabuku, jure divojku. Ili, komu jabuka, temu djevojka. Juri jabuka, jure djevojka. V ostalom, i ta je predaja živa v gradišču, i čak kao koledarski obred, žganec najmej piše o Frankanavi, divojka pruži kroz oblok, prozor, svomu zaručnjaku, on je jedan od koledara, jednu jabuku. U nepoznatom, gradišanskom mjestu, momci pjevaju za požič ispod prozora jačku, koja završava sljedećim stihovima. Na kitici jabuka, veselimo se. Podaj nam je rožica, veselimo se. S tvoju desnu ruku, veselimo se. Tvomu najdražjemu, veselimo se. Očito je jabuka na sulici u Novom selu, ona jabuka koja nevijesta pruža svojemu dragom. Od drugih gradišanskih koledarskih pjesama najbliže, ona iz Novoga sela, stoji ona iz Hrvatske čenče. Zanimljivo, zašto? Ne znam. Pjesma iz Novoga sela je ona iz Hrvatske čenče na jugu. U nekim se pojedinostima poklapaju i u drugim natopunjuju kao dvije krhotine iste posude. Kao da su te dvije pjesme dva izvatka iz jedne te iste izgubljene, starije i dulje, potpunije pjesme. Ako se kombiniraju pjesme iz Novoga sela i ona iz Hrvatske čenče, one prikazuju cijelu sliku. Sin, okičen kiticom, dojahao je na raskošno opremljenu konju, na peranu v dvor, pod visok bor, tamo ga čekaju peruni nevesta uslijedi prosidba, no nevijesta ima jabuku, za koju drže puno gospode. Ptice pjeva, dozivajući rodno ljeto, pa tako sve služi tome, da bi rodilo žito i sve drugo. I to se ne prikazuje samo tekstom, nego i obretom. Gospodar kuće igra peronovu ulogu in je vokova kči, ako je ima marinu. Koledari glume gospodu, koja je prose, a za cijelo je jedan od njih nekoč predstavljal Jurja. Koledarska pjesma iz Pajngrta udaljenija je od novoseovske popjevke, nego ona iz Hrvatske čenče, ali je ipak prilično bliska objema. Usporedba svih takvih pjesama pokazuje sljedeće. Koledarske pjesme iz Novog sela i Načice su jedne te iste predaje, dok one iz Hrvatske čenče, Pajngrta i Hrvatskih šica pripadaju drugim, premda vrlo sličnim, pa očito uskos rodnim predajama, a koledarske popjevke iz drugih Hrvatskih sela u Gradišću predstavljaju potpuno drugčije predaje. Pri svemu tomu gradišanske predaje ni po čemu nisu odvojene od onih v Hrvatskoj, neko s njima tvore jedan zajednički obče Hrvatski kontinuum. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.